Bubagrani mangkayano snamai tiprasarok sok laikha lachima singsa khlai laikha munui mung relaikha obono tei ang tini saya hini tongmani haipano sanani muchungkha tamningke khoroksa borok boano comment khlai saka je Mr. Virus nei bo kaisa no comment khlaika Amorpurni borok rok rajano sokmani nengtamo saya sadi Omoti borok rok no expose khaina nango bak barmang BJP ni sirok patalni group ni sok tini ang o topic no tei sanani muchungmani hingke o borok rok je bubagrani mangnos namai soknai lathirunai kasrepnai o borok rok sabni group ang abono nainani thangya tai ang ani channel ni bisingtei agini simino sawai tongo ang kuno kaisa party no support khlai kok sanani thangya tai ang ani channel je ang kebo party ni mungno bo nawai ang support nawai sanani thangya kubui kok sanani thangmani hingke tini bubagrani je mangkayano soklaimani lachimunglaimani abono hingke ang chajagya tamo bodol ni ngei tong tamo party ni ngei tong ang abono to nainani thangya je o soknai rok lachimungrnai lathirnai o borok rok no sang o borok rok ni against sang o kok sawi tongo ang kuno kaisa party ni against o kok sawi tongya tamni hingkai bubagrang kha chini kaisa laibuma chini kaisa sinimung chini dofani kaisa borok aboni bagai neng kaisa bubagrano bahai kya maike lachimung roiman bahai ke ni yakung bai kasre beiman tamni ke bubagrang kha kaisa mutai ni rup bonga kaisa chini dofani kaisa laibuma sujaknai ngei tongo aboni bagai omono hingke angbo chajagya bubagra jesa party phano khlaithun bo jesa jago phon tongthun pheba chung bono borom rnani nango tamni hingkai bubagra angkha chini tipra sarokni kaisa Sri City ni simi phainai bugra bosongni eba royal family ni khorokcha chini borom eba chini sinimung kotor ngei tongle aboni bagai tamni nang obubagra nole asuk lachima singsa khlaikaba chung tini bubagra ni background nainani thangkangkai chung bubagra no mungsa hamya khlaimani ani mokolo hingke ang nugyakho tamni hingkai bo chini borok ni bagai mukti klaye kha ruwaye bo samung tangai tongo saiphai kangkai bini tamo bial tong bini tamo obab tong bo omo haike dofani bagai samung khlaya wino tongai mano bo bini chase chabaya nasin nangbaya bini rang kebang bo omo haike bini sakno tongtho khlaye bini muchungma jaga beraye bini thangna muchungma jaga thangai bo bini sakno tongtho khlai tongai mano haipano bo tini dofani bagai mukti khiklaikya chini dofa no chuba kha borang thangmono rang thango hiya bini sakni rang no rkha bini sakni rang no rwei hamya chaya no chuba kha chung oborong no nai khangkai chini bubagra le belai maya gnangsi haipano si bubagra sawi tongo bini munggai lachima singsa khlaijago bini egencho hamya sajago bono lachimungro potre bot bubagra no insal khlayo haipano bubagra tamsa norok reacta khlaidi norok yagulta supidi hamya borok bo hamya no thangnai norok hamya bai baksa hamya tangdi hamjakma baise borok no phunukdi hamjakma baise thancha ungo ni bubagra sao tini obubagra no lathirnai lachimungrnai chandra jamatia ni je mungka sawai phaikya bo tini tamosa bubagra no silongo kifili thangdi hino pheba wan sugai naidi o hano jeng piri romai jeng kusung ni simi sabo o hano tuiduli phaikana abongka chini hani bubagra rokse jeng abo laibuma naike srai sawi mano tamo nang laibuma no da bokjagai thangka abo kisa wan sugai naidi chini bubagra rokse o hano naikole phayongke o bubagra le o hani bsayade jeng bini hawa tongese bonose jeng rkhlai tongkha ang abono sanani muchungo nang 10 os chini hawa borok raida chaya teke kabangma chini haw habai tong nang borok no hingka tamni rkhlai manya tini ang nukha je o borok rok bubagra no lachimurnai rok borok saboni logiwo rktharlaijak sabni uklogo rktharlaijak jotono 10 ni uklogo rktharlaijak phia borok se tini chini borok chini bubagra no hingkai rkhlai tongkha silongo kifili thangdi nini jago kifili thangdi nei o jaga hingka bubagrani se
bini jaga ungoi tongo sitini norok bono mo haike reklai tongo obo hongkang belai kheno chajagya tai ang chajagya obono bahai nung kaisa bubagra no respect riyawe borom riyawe oma haike kok sawi mankha besik lachima singsa nini borok nini tiprasa borok se bubagra no amsike lachima singsa khlai tongo ke tini o buni do phale nini bubagra no tebla chirnani phan mannai borok le nungsi borok no phan rwoi tongkha tini nung mo haike bubagra no ba chini tiprasa no hamya sawi phunogoi manu ke buni do phabo nini logyo phan manai nini do phana tebo sikleknani nainai bile abono ang sanani mochongo tiprasa bai tiprasa se jeng ka thalai man laya kai buni do phale jengno yafa tambai mwnei nai haino chichini do pha oroi poroi ngai satok jagai birman manai o hawo sakni hawono sak satok jagai kusub jagai tongmani jorawo se chini borok bai borok se ka thalai malaya chini borok bai borok se nasil laima kuplung bufuro tai thanjang sinai buni do phale jengno tebo phanmanai jengno tebo sikleknani jengno tebo alada alada khai juda juda khai toninani wansugo obono ang sanani mochongo 10 de nono unity thanjao talangnani wansok na chini borok da nono thanjao talangnani wansok te kaisa ani message na mochomani ke nung 10 bai baksa samung khlaile chini do phano phiogei manglak abo ungei simanya nang wansugo jeporbo jeng chini do phano phioknani kai jesa party phano khlaidi eba khlaiapan tongdi tobo jeng chini borok bai borok simi thanjangai phiogei mannai phiaba 10 bai baksa yapri sewile phiogei manglak ang nukha o borok je bubagra no la chirnai rok borok le 10 bai baksa yapri sejak borok ni bodolo 10 no ang nugo abono ang khai chajagya tai ang abono sungnani musungo bubagra le no tamo khlaika bonono tamo hamya saka bini thani wale ang bini khugole hamjak mungni kok khairok mani kok nakar mungni kok se khana wai tongo bonono yagul supinani kok saya phiaba ama hai kabang man neta no nukha borok ongkha real chini tiprasana phioknai leader ya borok ongkha chini dophana oroi poroi khlainai leader haipanang mung saya borok ongkai yagul sunani kok no saw je borok borni against kok sa borok abono phiokya borok abono jesa kaibo yagul sunai abono se jungnugo haini bagui nang sanani muchungo jeng chini leader rok no naibo tongai ingya borok ongkha rangni uklogo khasik laijak tamokhe je borok soi leader soi dophano hamjaknai bo jefurbo rangni uklogo khasikla rangni uklogo khasiknai borok no kaisa party ni te kaisa party kaisa party ni te kaisa party baharibo tongmani jungnugo abo hairokni uklogo ta thangdi ang sana musungo dinang mungkai sana musungya haipano tini norok bo wan sugui naidi ang okong no sanani musungo tumungno nung tiprasa ngai tumungno nung dophano hamjagai tongo kai number 1 10 ni uklogo ta thangdi 10 bai baksa je samung khlaina nangmani o samung no ta khlaidi number 2 nung dopha bai dopha ta naisleri ta phunukdi reaction tardi tamokhai nung hamjak mung bai se borok no thanjawo tugudi bubagra bo okong no saw ngai mano bini tipramo thani borok phanong thun haikaba bini abono support khlaine borok rok phanong thun oje bini mangkaya no soknai rok no joli jagai mano borok ni bagi react roi mano haipan bubagra kai bo bai thang kai am hai tangdi ni se bole saw hamjak ma phunuk de ni se saw ani mote babono hamjak ma simisi beba kaham nani lama hamjak ma kre hingkai ungsabono kaham ngai manya hamjak ma tongkhang kai se chayano na kare mano hamjak ma tongkhang kai se jeng khairo gai mano hamjak ma tongkhang kai se jeng thanjang gai mano bebak no hamjak mungko se abono ang paithago sanamu songo jeng tiprasa phaidi thanjang laino phaidi hamjak laino phaidi nakar laino jeng joto thanjang nai jeng oro party na torjak laya dophano se torjak laino tamni kai ojorang kha jeng khasinani jora jeng buni dophani yakni phiokjaknani jorasi asuk nang ani channel ni bisingtei koinani muchungo taito ang sanani muchungya norok jotono kaham korong na tongdi chini tiprasa ayuk logoi manthung hambai